Çaxa mağara esto, ne ke mağara esto? Mağarayî bol. Vallahi. Dinya mağara. Tamam. Qela pêro mağara, o pey pêro mağara. Erdo bîna zew ci rê vanê Qapucax, ze gawran virasto. Vallahi. Vallahi. Soxur biza banca. Şir ca işte, ama ya ti mi rê cayê ci tarîf kirê, cona va. Cayê ci tiyaro wina bo, çiya kiso rast raysina fina wina ceyrena uca karî ver. Ka to diyo, diyo. Mi diyo de. Ey. Mi o jew de xo dî, jew mağara bi nika di tenî. Va di tenî de se viraşt. Ne, mağara uca diza unî bolî qelaya. Hema erdo zî jew işte. O to diyo hele dinya va. Xora wina viraşt. O bol weş o. Mi jew, ama vanê ey rê di tenî vanê ha. Jew de xo ha. Mixare yanî kerraya bolî viraşte o tenya. O xo ra xisûsî viraşto. Allah razî bo xalim. Ti şîyê zara de ci. Sedirê ci estê. İşte. O mezelê qiralan de ci ha. Yanî o tek. Ha, namê tu çi bi xalam? Namê mi Zerîfa. Zerîfa, namê mi Mustafa. Ha. Mêrdekî şima pêro mi silasnê. Îna rê selam bik. Tamam? Aleyküm selam. Lazê mi Resat o. Tamam. Abbas o, bo cêro, pêro, ê mi silasnê, ha, ha. Ey silasnê, so îna zî hebna. Ma îna ban, mi xayê de îxtîyarê mi rê rindê. Deso. Çi ancenî? Motor. O belki. Sen geç bari, ben ileri alayım. Tamam, tamam. Na kamera beno cawra rê. Ê şey bêrê şima tiya xet bikerê. Şima senî, rehet ê? Ganê to weş bo, ravêro. Şima se kenê? Şima şî? Sağ ol. Allah razî bo. Ma belediye rê ancem. Belediye nê dewu pêro fotoğrafanê ci ma ancem. Kamera bikerê. Postero vejî se 2 saet nêşon postero pay kirî. Senî, şima rehet ê? Allah razî bo, tu weş bî, ti se kenî? Sağ ol, berxudar bê. Allah razî bê. Abi Baran. Na diza Qereqaya ya. Qereqaya Çêrmûge. Na suka Komagena qiralixî bîya. Heta ewro roj ama wa. Wa bira, no, na qila şima, evet. Ez şîyo wexto ke a qila işte Abdurrezak rijnaya ya. Da ma kepçe rişt bi tîya ra, vindarna bi, ez amo keşîf. Arkeolog jî ma ard, ma tescîl kem. Ez şîyo çî ser, a qila, işte o peyra ma ame, o orte ez o ginginîyeno xo rê, zazakî ginginîyeno. Ez vano, affedersin, kesê muxtarê verên qilno, wirt çî kerd, na qila rijnê. Winî ginginîyeno. Meğerse o jî ya o mi goşdarî keno. Amo ca işte, va selam aleyküm, merheba, merheba. O hona nêvano ez muxtaro verino. Neyse, va ma şim çê nan bûm, ma şim. A, ma ya ci ma rê masey pewtê falan, ma ya nişin, ma ya qisey. Ez hona muxtarê verînî, ez o anceno. Ez vano bêmiraz tarî ra fam nêkeno. Ahlaksız o işte, qendayo ma. Wina, mi dî ma ya ci va ya. Va la no bi xo yo ha. Va no muxtar, va no lajê mi, va no bi xo yo va. Va ê Abdurrezak ya, va bîyo jew, bîyo ortax, va o diza ma rijneno. Ha, mi dî wîya, ha, mi va ya qusur mûn, mi va mi nêzana tî. Yoksa mi to ra qendeye nêvatê mi va. Ha. Ha, winî, a qila winî xelesîye. Tabii. Ya, herhalde vatê ca altun estê. Ha, qandê altun, ha, veca mermi. Ha. Ha. Ya, qa rojê qazî mazî bino vînem yanî. Yanî qazî bise dewlet tabii ki arkeolog, şiya vînîyayse, xayê zî dîrê tenê jî bide şima yanî. En azından, vajê berê mesela şima karê veyv se pa kirê, va xelata ci bo. Kes ma nêdano, nêdano. Dewlet ma lewo dana. Oş, oş. Hêgane merheba to rê. Kamera ra. Sekinê weş ê? Weş ê? Senî weş ê? Bol weş ê tayê. Bo. Namê to çi yo? Aysel. He? Veysî. Namê to Wişo. Pardon, pardon. Namê nê herî esto? Çinî yo? He. Peki. Aga çi, aga to ver a çi ya? Ku, ku. Kuwa? He. Kuwa çi ya? Nîyaz. Ay, çi virazenê şima? Ma da manga. Danê manga? Helesîya wa? La o nayra bomra, nayra boranî virazîyena. Boranî virazîyena. Boranî virazîyena. Neke? Boranî virazîyena, boranî zanê çi ya? Mast ra virazenê. He? Ya nika na sağlam a yoksa çi ya? Sağlam a. Sağlam a, bomra na ana mangir nêdana, ti zanê. Zimistanî nayra tatlî virazenê, boranî virazenê, neke? Ya. Ti nika kotî ra yenê? O cêra. La ra yenê? La vera. Ja bostanê şima estê? Çinî? Mi na ku kotî bîya? Ma zerzewat na. Zerzewat na ro. Şima zerzewat kotî verd na ro? Dol verde, la verde? Çi, tiya cêr kaşak. He? Tiya no cêr. Yanî verê dol o, verê la o? Verê la cinî, dol cinî. Peki, şima qe masey teşenê ca? Çira? Ti nêşê masey teşê? Ez şina aw. Senî aw? Şina aw wana ke. Aw kanê? Aw ke werdî. Tu qe şenê aswan bikirê? Aw kenê xo ro? Nê. La mîyon de aw kenê xo ro la? Çira? Pîs a? Lîmin a. Taqlî wele. Ha, peki xatirê to. Şuraya. Hı. Şuraya bana. Hı. Şu. Abi ne? Yine aç, geri dön. Hêganim, merheba to rê. Merheba. Namê nê herî çiçî yo? Sen çi? Allah Allah. Namê nê herî çinî yo? Nê? Wina ti eyb kenê ci rê. Çi? Peki, peki, ne, şima jû bizêk mizêk bîse, kavir şima name panênanê leyreka? He? Nê? Kavir, kavir. Name ci esto. Bizêk mizêk werdêk şî, to şima pakay kenê. Name panênanê? Nê? Mesela gewre, çare, beşe, he? Wina ya? He, manga nanê pa. Manga nanê pa. He. Bizêko panênanê? Îna zî nanê. Nanê pa, herî? Şima herî qijik yenê? Nê? Û hem nişenê ci? He. Hem name panênanê. Nameyê ci her o xora. To no val kotî ra ardo? Cêr ardo. Qandê çiçî? Bize rê. Bize? Bize çiçî? Bize werdî. Bize qewirmî? He. Wele. Şima esma çend tane qewirme kirê? Jû da. Jû da xo? Bas nîya? Bas nîya la. Çi? Ya belkî misafir falan yenê, ya jû reyde bikirê. Nê, nê, jû bas a. He? Jû bas a, bas. Yanî, şima kar aqlaw? Senî, şima çi danê ci? Heme çî dam ci. Cew, buluyî? Heme çî, heme çî. Buluyî danê ci? E, heme çî. Namê to çi yo? Xalit. Xalit? Şita. Xalit çi yanî, Xalit? He? Xalit bin Welîd. He. Wele. Aynen. Ti şinê mektebê genim? He. Çend? Sekizinci sınıf. Maşallah. Ti misasın ne? Ne? To yo vano Fiseynîya, Tirşikçîya, Akrega, qena kerga. To a dêrî nêşnawa? Ne. Bawa. Hadi beş nişte. Ena qila şima jewî rijnayê kepçe we kamî xelesnê? Zan. Nêvajo komutan ama xelesnê? Ne. Nêvanê? Ya dewicê şima jî nankor ê la. Dem rast. Ya hinde pers kerda. Tamam, ne pers kerd. Vame. Qila şima weş a? Ha, weş. Ziyaret.